Gukethia mwiri wa Mlima TV, muthenya mwega wa wairi, ni muthenya uria tutirumanaga thiini wa mubango wicikene ta Thiria ya Mwiri, baria twaragiria mauntu megie miiri yetu, mauntu megie mirimu nkurani nkurani, gatagatini ga gucaria kibonia na kwithia kwerewa mathina ma monthe na buria muntu angibota kwona utungata kubitukira ataaramu metu, ukenda mono mandagitari kana ataaramu ma ugima wa mwiri. Na muthenya wa umunthi tugakorwo tukiraniria na ndagitari ati mugeni mono thiini wa mubango wa Thiria ya Mwiri, aicikene ta ndagitari Kainga, na tugakorwo tukiaria kathina gaicikene ta gastritis. Giki ni kiriga, ti kweni yo agikendi wa mbere, lakini ona wewe mwene wa Mlima TV, lakini kubitukira utaaramu wa ndagitari Kainga, tugakorwo tukierewa gatagatini ga kumenya thina ino icanagia na mbi na itiritangagwa atia. Ni murimu uyu witagwa gastritis, kana ni mirimu nkurani nkurani iri thiini kana iri rungu rwa riitwa riri. Karibu sana mubangoni, ndagitari, habari yaku? Ndi mwega sana, Kendi. Ii, habari ya ntuku nyingi? Ntuku nyingi ci sasa, ii, tutereana. Ni tutete mono, ndagitari. Tiga kuro. Karibu sana ukethie muntu gutwionera. Thank you very much, Kendi. Amba mberire na ukethie mutegeri o Mlima TV. Na ndimukaribisha sana kia kibindi kietu kia ruari. Ii. Tukiariracia thina ya gastritis. Na uria nkumea gastritis, ntiwitikia kwina muntu wi kaunti ya Meru, ii, kana kwina muntu utegerete kibindi kiu ari, itamwata kana itawata muntu ari akui nwe. Okay. So, inkumenya murimo ukarite umpanga. Koguo ndagitari, riria ukwenda, okay, ti riria ukwenda kumaanisha gutina muntu atanambatwa ni kathina ka gastritis? Niyo gastritis ni mbi, kenda twelewa. Gastritis ni mbi, ndagitari? Mbere pio na njira ya chonko kana tu atiri, it is the inflammation of the gastric mucosa. Ii. Ni mwimbwa kana ni thina iria itumaa kwithira kwina wimbwa ki lining endene e kiu kia muntu. Na mwimbwa yu kana kwimba kuu ikuretawa ni sababu tofauti. Okay. Na aya maingi gastritis, na antu uria ni idefinawa kana antu bamita acid. Okay. Na nkome ikwithirite kwina ugumu kana kwina uumu sana kwathurana kana riria muntu eta acid, kintu kiria ki akirine ni bacteria itawa H. pylori. Ii. Na mbenda kuuga ntuku ya ruari ati gastritis tiyo H. pylori. Okay. Na muntu no ethire ena gastritis, lakini akethira atina H. pylori. Okay. No ethire wina thina ya acid, indi utina mbi, utina H. pylori. Okay. Lakini kwina inya mono withira wina H. pylori, utina gastritis ka utina thina ya acid. Ugututukania ndagitari, lakini ngetikia tukerewa wa buria tuthiite na mbere. Yeah. Buria tuthiite na mbere. Riu, kenda muntu abota kwerewa kana abota gutofautisha gatagatini ka gastritis na acid, ukamenya atia? Ii ni twitaga acid na antu ma kawaida tumitaga acid. Ukabota gutofautisha atia? Mbere pio, tukiaracia kuhusu gastritis, ndenda kueleza atiri, na ndenda mutegeri elewa, turaria kuhusu mbi. Ii. Mbere pio ki mwiri wa muntu, kwina iria twitaga defense factors. Okay. Defense factors ni into biria bi ndene ya mwiri wa muntu, biotetheria kuabsorb kana kuriiria kiu kitikambuke nontu bwa mbi, bwa acid iria ya kawaida yuma iproducewa kiu, nukwona? And then kwina these offending factors now. Offending factors ni into biria bikuinyiria njira iria ikuriiria acid itikaingie kiu, nukwona? And now among these offending factors, icio twarira tukuga, for example, drugs. Okay. Kwina mithemba ya ndawa, muno muno muthemba ya ndawa yitawa NSAIDs. Okay. NSAIDs, ndawa ira antu bauraga muno nturene cia mpio. Okay. Kwina murimo uyu witawa Meru yetu mpio. Ii. Riga ndakwira ringi murimo ntaithoma cukuru, lakini ndiucoka kwetu Meru, ndayibirwe na ndayaelewa na ndayitikiria. Ii. Na for example, Brufen, these aspirin, kwina ba mara moja, okay, i muthemba ya ndawa ciitawa NSAIDs. Okay. Na maingi ni cause corrosion, okay, the gastric mucosa. Okay. Nukona? Tweta kinto ya nchobi, alcohol. Ni ituma kwithira kwina corrosion, gastric mucosa, no i cause acid, kana no i cause thina twita gastritis. Okay. Tukena mandene tukariria into ya bacterias. Kwina bacterias iria itumaga kwithira kwina that gastritis kana kwithira kwina acid. Na riria tukiariricia bacteria, nio bacteria itwita H. pylori itonyera. Because H. pylori ni muthemba jwa bacteria. Okay. Iria icause imbi, iria icause acid. Kwina, bado kwina virus, iria icause acid, kwina fungi, iria icause acid. Kwina stress. Ii. Ka shock. Okay. Yumba ku induce acid. Kwina into bita direct trauma. Okay. Kuringwa kiu. Kumba utuma kukethira kwina acid imingi kiu. Okay. And ugiakoleria mechanism, kana ugiakoleria, for example, kintu ya, let me discuss about H. pylori in specific. Bacteria ya H. pylori, thaira itonyere kiu, tuuga atiri, it bulges kana itonya kana iciatachi na mucosa iu e kiu, kana na lining endene, lining endene e kiu. Thaira ciatachire na lining iu, number one, ika affect ability kana inya e lining iu kana kiu njendene, okay, ku protect against, kana ku protect against acid. Ni ritaa mamira ya kario, mamira ya kuriiria acid iria ikuritwa kawaida kiu na itikethia atia? Okay. Itika produce. Na H. pylori itawa stubborn bacteria. Stubborn bacteria ni untu ti bacteria mputhu. Ii. Na thaira itonyere kiu, kwina kantu iritaa H. pylori ya bacteria. Okay. Ketawa urease. Na kantu kaa maingi kethira kari umi protect yo H. pylori against kwithwa ni acid, okay, ikiu. Kuu thaira katonyere, kinya kiu kikarita acid yana atia. Uria korwa ruko kana korwa into biria bi kiu. H. pylori ina njira ikwi protect kana iwikaria, okay, kuma kiri acid ii. Kou ora H. pylori ikweria, ora ikwendelea utonya ki mucosa, nobu iku affect ability ya kiu kwethia atia kuriiria thina ya acid. Riu ntukona muntu akianjia present na symptoms cia acid. Yeah. Okay. Na tukari mauntu megie gastritis, ndagitari, kwina mithemba kana kwina type cia gastritis kana niyo twirungamitie kiu? Well, gastritis ina mithemba. Na mingi tumi classify ki mithemba ili. Okay. Muthemba umwe twamita non-erosive, yungi twayita erosive. Okay. Erosive ikumaanisha atiri, ku erode. Okay. Numona na kuthia kana kurea. Nukona? Non-erosive, muthemba uria utithaa yukithia kana yukiria lining iu ikiu. Okay. Because the moment tukwaria kuhusu erosion, kana kuthiwa kana kuriwa, turiaria kuriwa kwa Oh, ni more of friction. Yeah, no, not, well, the acid now is what will corrode. Ni acid ikuria. Will corrode. Yeah, will corrode. Okay. Nukona? So there's that corrosive, okay, and non-corrosive. Nukona? Na maingi non-corrosive is not a very serious type. Okay. Na niyo yikosawa ni bacteria itugwita H. pylori. Again, corrosive iria tukwira, no ithire i superficial, okay, igu corrode kidogo, no ithire i corrode ndene, na kwina iria yu corrode mwanka ikarita thereke, iria twita hemorrhagic. Okay. Na ibo ntu ya maingi ukia ku realize muntu uria ucumbura thina ya acid, iria iri severe, ombo present na signs ya ingi twita melena stool. Watirima kioro kina damu. Okay. Lakini ti damu fresh. Okay. Ni damu ikulukirite kiu, ikathiwa ikaithwa ni acid, kuu kioro kirithira kiki kiru. Okay. Ya maingi patient kana muntu aitwe, akwira areta kioro akareka arite mai ya tosi. Ii, atikwelewa. Atikwelewa na ati aerewi kuria kawaida atirima kioro iki kiru. So that brings an idea no ithire this is erosive gastritis. Okay. Erodre, kuuga kiu kiri theriki iria ikuma kiu, no itukona kiorone, okay, iri njiru. Na again, ni thina serious nontu ni cause kwinama kwa HB kunia kwa thereke. Ukarealize wetoka muntu, na kareka athiriri ithereke. Woleria signs cionthe cia kuthiriri ithereke, nuciona. Okay. Ukeria kwa certain, ina nao ngwa thereke wita, ukarealize ni gastritis ira, muthemba jwa erosive, okay, kwita thereke, gutuma thereke inia. Oh. Yeah. Okay, thank you muno ndagitari. Na twithe na mbere kwina, muntu no ende kwerewa, riria muntu ena kathina ka gastritis. Ni ri muntu abathirie kuthii kwona ndagitari, kana ni ri muntu ambagiria kwigua riu, up to this point, ni mbathirie kuthii kwona ndagitari, kana mode of symptom, ni muntu mariku ambagiria ku present ukona riu, I need to see a doctor? Mbere piu, thina ya gastritis ya njira ciiri asymptomatic. Itiambiriria ciina signs iria serious ume utegerwa ukona sign iyi, gastritis iyite. But again, kwina iria twitaga classical features. Okay. Kwina mantu jaria mwachi kana riria muntu aire cibitari, ya present yayo. Na iria common piu, tuga gnawing pain, okay, kana burning at the epigastric region. Gnawing pain i murimo jukareka jugutauna. Okay. Epigastric ni iuru wau. Okay. Kwithira kwina murimo kana kuya iuru wau. Jamaingi, mboco muntu akiuga murimo jukwiya monka rutere njira ii, okay, kana jucoka nyuma, monka au mulaitone witagwa scapula ati ati yau. Okay. And that is the commonest symptom. That is the gnawing pain, kana epigastric burning. Lakini ndi mwachi ake you, kwina ciuria biria utimea kuria kuria. Okay. Nontu number one, pain ii kana murimo yu, wina into biria yu associate wabio, kana wina into biria yuringanithachua wabio. Na jamaingi ukagundua, number one, murimo uyu urithira yuki associatewa na meals, kana withira yukiitanacia na mirire mono. Okay. Uka realize wika thaira atirite, irio murimo ruyu wimbi, wikuo. Okay. Kana thaira aria, irio kuo murimo uyu. So number one, it is associated with meals. Nukona? Okay. Kwina antu uka realize na, aigua murimo uyu, akanyua twa antacid, ka tundawa twa acid. Antu ibendete mono omeprazole. Kana Acto. Ii. Muntu akwira, "Uu ni murimo uu daktari, lakini ngakunda kandawa ka acid." Ii. Ayo ni ya, see now that's classical, that is classical gastritis. Bado kwina symptoms ingi, okay, ithiata na gastritis. Iu nacio ti symptoms very specific in gastritis. Kwina muntu ukethira na gastritis, a present na headache. Okay. Kurumwa mutwe. Lakini again, weri kwelewa kurumwa mutwe kuu kuri associated na mpara. Okay. Kana na njiuta. Njiuta ni shibe. Kintu kingi ni vomiting. Okay. That is utaika. Kwina abdominal bloating. Riria muntu aikwira thina eko kiuka gikora kikiuyura gas. Utibio ndite ndi, kiuka kiuyura gas. Nukona? Kwina early satiety. Waruma tubiakuria kidogo, ukaigua kiu kiujurire. Nukona? Kwina, sometimes people may present with loose stool, wita kioro ki kiuthu. Okay. Nukona? Those are among the symptoms cia gastritis, but it is specific sana kiri mbi, kiri gastritis. Okay. Yeah. All right, thank you mono ndagitari. Na muntu no ende kumenya kathina gaka kambataga antu maria agima kana, you know, when you talk of mirire, muntu nambirie kurigwa kana kanini, pengine atanambiria kuria, no akambatwa ni mathina mama kana ni mathina mationekaa thiini wa ciana? Mbere piu, gastritis uti muntu itemea kugwata. Okay. Na kuringana na nkuelezere boya, tua it is an imbalance, okay, between the protective factors and the offending factors. Okay. Ukethira kwina imbalance, kina biria biutukaria na biria bikureta thina. Okay. Nukona? Na tukiariracia kuhusu gastritis, nkwire ntikwenda tumi specify kiri H. pylori. Ii. Muthemba yura kana ura acid, I mean, kana ura gastritis, ikelaco kuma ki muntu mwanka ki muntu ungi. Iria imiokirwe kuma ki muntu mwanka ki muntu ungi ni ira ki ina cause, for example, bacteria, kana virus, kana fungi. Okay. Nukona? And kwina muthemba maybe ukunywa ruine, nukona? Muthemba kicikone, for example, nukuria na iciko, mata yaku, nani nkara yakio, no transmitire bacteria, H. pylori. Okay. Nukwelewa? But au nio indi umeonkereria acid. Lakini ukiakolia ki cause ingi, ci tied ki we wengwa as an individual. Nukwelewa? Okay. Maybe ndawa iria utumira, maybe stress, nukona? Maybe kwina kingi twitaga bile reflux. Ikethira bile ni uchoka. Nukona? Kwina bile reflux again iga cause mbi, iga cause gastritis. Nukwelewa? Kwou thaa iria tukwariria kuhusu gastritis, Iti tied to miaka iriku. Okay. Guti muntu utimea kugwata. Na H. pylori as a bacteria again, kinya uti muntu utimea kugwata. Nontu muno muno itwonete cases cia kaana kanunu, kana antu ba miaka iminunu bakigwatwa ni gastritis. Okay. Muciari akoria ndaktari na mwana akurita acid. But again, tuthimire twona ina bacteria H. pylori, tutumia wacina mwana akurita H. pylori nontu kinya amoeba no yogwatana. Okay. Yeah. Aya, thank you muno ndagitari. Na kumania nau, tugukia kaminda kanini muno ga kunuguka ngai tugucokera nkenda ndagitari atwerece kwina guntu aria ukegie antu gutumira into ta cia kuria ta giciko, mukaricania na giciko kimwe, ukethira muntu aina kathina karia pengine no kwina possibility ya gutransfer kathina kau kuri muntu nu ungi. Tukerewa thutha wa kaminda gati baraca, ikara wathi na mubango wa thiria ya mwiri.